Engka tu baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Saya kasih ijazah amalan, Bu. Makkeda esso-esso moka je madduha, Ustaz, magi je pede pa na madeceng-deceng ekonomiku. Na pekko carana madeceng na duami mujama. De nadapi, Bos. Apa-apa nappa makkeda Nabitta tidak akan fakir. Iya ko ennengngi ijanci tama suruga melalui babu duha. Iya tosi ko meloki malomo dalle'e. De naturu mana pusa'e napole dalle'e. Tabacai, saya wasiatkan, saya punya diijazahkan satu zikir supaya badan itu tidak lelah. Zikirnya itu adalah kalimat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi alena tau malebbita Bapak Camat Kecamatan Kera. Beliau sebenarnya kalau camat itu hampir sama dengan bupati tugasnya. Cuma dia bupati di kecamatan, karena siang malam beliau untuk masyarakat. Kita doakan beliau, semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan, keberkahan hidup, dan kekuatan dan umur panjang, sehingga beliau dapat menjalankan amanah untuk masyarakat kita, terkhusus yang ada di Kecamatan Kera. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil, sahabat kami, Ustaz Gurutta Hasanuddin Acang, selaku penyuluh agama di Kecamatan Pitumpanua. Iya. Tapi jangkauannya beliau ini luas sekali. Yang kami muliakan, Qariah Rudini, S.Pd.I. Ya, insyaallah. Jazakumullah khairan katsiran, Ustaz. Semoga senantiasa dijaga suara beliau, sehingga dari lisan beliau kita mendengarkan lantunan-lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Dan semoga beliau mendapatkan keberkahan beserta seluruh keluarga beliau. Orang yang bisa tilawah itu tidak sembarang. Kita bersyukur di Pao JP ini, beliau ditakdirkan oleh Allah untuk memberikan pembinaan kepada anak-anak kita. Doakan beliau semoga senantiasa diberikan kesehatan. Ibu-ibu majelis taklim yang mungkin dari tadi pagi, dari duhur sudah mengikuti, sudah asar sampai pada malam hari ini. Kalau saya, Bu, alhamdulillah tidak masalah. Pernah ceramah 9 hari non-stop. Jadi kalau alhamdulillah juga satu, cuma saya wasiatkan, saya punya diijazahkan satu zikir supaya badan itu tidak lelah. Zikirnya itu adalah kalimat la ilaha illallah dibaca 100 kali. Tapi ketika sampai 99, kita berhenti. Yang ke-100 itu kita tarik napas ke dalam. Kemudian kita tahan sampai terasa panas. Kemudian kita lepaskan pelan-pelan. Itu zikir untuk supaya tubuh itu tidak kelelahan. Jadi itu salah satu amalan yang bisa kita amalkan. Saya dapat ijazah langsung dari Anre Gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Fathuddin Sukara, guru kami. Jadi itu yang saya dapatkan. Sebenarnya ada beberapa, tapi cukup la ilaha illallah ini saya kira hal yang sangat ini. Tapi kalau ibu-ibu, kalau perempuan, nanti kalau mau tidur, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 kali. Itu zikir yang diajarkan langsung Rasulullah kepada anaknya Siti Fatimah. Supaya tidak capek ketika bangun dan bagaimanapun pekerjaan kita dalam melayani suami, dalam melayani keluarga, insya Allah tidak ada capeknya itu ketika bangun. Itu zikirnya gampang sekali. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Kenapa 34? Karena ditutup dengan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu pengikatnya. Nah. Alhamdulillah kepada seluruh panitia, terima kasih sudah diberi kesempatan bersilaturahmi. Yang paling banyak pahalanya, Bu, malam ini adalah panitia. Karena pahalanya jamaah dengan pahalanya penceramah itu digabung. Baru dihadiahkan kepada yang mengurus. Sama ibu-ibu yang mempersiapkan semua makanan sedekah ini, sebenarnya itu pahalanya setiap kita memakan makanan satu suap itu 40 hari, 40 malam baru habis di dalam perut. Di saat makanan itu masih ada di dalam perut, di dalam darah, maka orang ketika melaksanakan sholat itu malaikat mendoakan. Itulah alasannya kenapa orang meninggal, kalau kita baca doa untuk orang meninggal, kita hidangkan makanan untuk yang baca doa. Supaya nanti kalau dia makan, pahalanya itu lari ke orang yang meninggal, bukan makanannya. Ini yang perlu diluruskan. Jadi ini peringatan Isra dan Mi'raj. Jadi saya tidak ulang ceramah yang tadi di dua masjid. Saya hanya lanjutkan. Jadi yang ndak ikut mohon maaf. Saya pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Oh, Pak Ustaz tahu. Oh, alhamdulillah sudah paham bahasa Bugis, Pak Ustaz. Masya Allah. Iya. Makie. Iyaro sempajangnge, iyaro sempajangnge kan awalnya 50. Atas sarannya Nabi Musa sehingga dikurangi dari lima, lima, lima sampai hanya lima waktu. Dan dari lima waktu itu sitongenna dari 17 rakaat. Tapi wettunna rewe Nabitta setelah menerima salat, Nabi melaksanakan salat itu dibimbing oleh malaikat Jibril. Jadi tuli jagai. Iya ko tamai loroe, isuro Nabitta massempajang. Iya nacappu wettunna loroe masuk asar, disuruh salat asar. Itu selama 2 hari Nabi dijaga. Tapi Nabitta menangis. Terri Nabitta. Setiap selesai dia salat, Nabi menangis. Magi naterri Nabitta? Naingngerangngi pabberena Puang Allah Ta'ala yang 50 itu. Makkada liwe' tanrena akkegunana, tapi dikurangi. Nasaba ningngerangngi umma'na. Makanya turunlah malaikat memberitahu untuk mengisi dengan zikir. Iyanatu ampai ko to pura massempajang, ibaca sikkiri'e, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar juga 33. Magi na 33, 17 rakaat salat ditambah 33, itu 50 rakaat jumlah. Iyatu pa ampai sikkiri'na 33. Makanya ko puraki massempajang, tabaca iyaro. Baca iyaro sikkiri ero. Kan ada pengantarnya. Kada, "Assalamualaikum warahmatullah." Jangan kasih wabarakatuh. Jadi, ko mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Kecuali sholat jenazah. Iya ko massempajang to mateki, tambai wabarakatuh. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" untuk sempajang to mate. Jadi, kalau bukan sholat jenazah, "Assalamualaikum warahmatullah." Itu kita kalau di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi kalau di Tarji Muhammadiyah, kalau ke kanan, "Assalamualaikum warahmatullah." Kalau ke kiri, baru ditambah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, jadi ndak usah dianukan, diperdebatkan. Ikut mana. Kemudian, purana iyaro makkedaki, "Astaghfirullahal azim." Istighfarki. Ko to pura massempajang. Kenapa istighfar? Berapa kali? Tiga kali. Magi to istighfar? Nasaba tellu dosana passempajangnge. Nomoro siddi dosa paringerrang, Puang Allah Ta'ala nonroi mangolo tapi lesse paringerranna. Yang kedua dosa gerakan, de nasukku gerakanna dalam sholat. Yang ketiga adalah dosa lafaz, bacaan yang tidak sempurna. Makanya istighfar tiga kali. Jadi, walaupun iya tu sempajangnge passussu dosa. Apa makkedai Nabitta, ini hadis Bukhari Muslim. Iya ko melo illau massempajang umma'na atanna Puang Allah Ta'ala, maka Allah akan meletakkan dosa. Kenri nataro? Di pundak. Okkui salangkae. Ko tamai wettu sempajangnge, ipatadang itu dosa ko salangkae. Dan di kepalanya. Kemudian nanti ketika dia sholat, kata Nabi, di saat ruku dan sujud, taddenna iya tu dosae, pada taddenna na daung-daungnge pole ri takkena jue. Iyanatu ampai biasa ko tamai wettu sempajangnge samanna matana pappeneddingnge. Tapi iya ko to pura massempajang langsung sedding maringeng. Padahal tidak ada yang lepas. Yang sebenarnya ada yang lepas. Cuma kita tidak melihat karena yang diletakkan itu adalah dosa, tidak kelihatan. Iyanatu nakkeda we teppa maringeng sedding ko puraki massempajang. Ri sesena tau passempajang memangnge. Iyami ko tau makuttu. Iyami ko malleppa itae nangka de narasakang iyaro. Iya. Makanya, iya tu ampai sempajangnge dua wettu nonroi mallegga dosa. Kega iyaro? Narekko torroko, yang kedua narekko tossuju. Makanya hanya dua juga tempat kita pakai kalimat subhana. Subhana rabbiyal azim dan subhana rabbiyal a'la. Nah, makanya iya ko rokoki pettettaiwi. Aja nasilalona roko tappetta-petta menre. Nah, tarui jolo dosae mega taddenna nappaki tokkong. Iya ko sujuki, nikmati sujud baru kita duduk. Supaya dosa-dosa itu terlepas. Pak make Nabitta iya ko roko isi bako sujui, taddenna i dosana. Nah. Engka apa tu tau, Allahu Akbar, sami Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wede. Iya. De to gaga ko di massempajang tattongkang-tongkang. Iya. Jadi itu fungsinya. Tapi sitongenna, sitongenna, engka tu baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Saya kasih ijazah amalan, Bu. Ila hadratil ustaz. Khususan ila masyayikhina wa masyayikh masyayikh. Sebenarnya, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kalimat itu, Bapak Ibu sekalian, Iya ko makkadaki warzuqni, itu hanya rezeki umum. Iya ko engka agaga tacinnai ladde, maladde tabutuhkan, jangan pakai kalimat warzuqni, pakai qalqalah. Akkadaki warzuqni, nappaki millau. Saya dapat ini dari salah satu mursyid kami di tarekat. Jadi, iya ko makkada bammi tu warzuqni, itu rezeki umum. Apa saja. Tapi iya ko engka aga-aga maladde ibutuhkan, dan itu berupa bentuk rezeki dan khusus, maka pakaikan qalqalah. Jadi, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni," nappa tillau. Baru kita baca, "Wahdini wa'afini wa'fu anni." Itu. Jadi itu khusus, Pak. Utamanya narekko massempajang sunna hajjaki. Saba iya tu sempajangnge, Pak, bukan banyak. Mega sempajang, engka sempajang toba, engka sempajang sunna hajja, engka sempajang sunna istikharah, ada sholat-sholat sunnat. Iya ko sempajang sunna dua yolona subuh, imonrinna subuh degaga. Nanti sholat sunat syuruk baru ada. Makanya Nabitta, siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid, de nasalai masigi e gangka masuk waktu syuruk, kemudian dia kerjakan dua rakaat sholat, itu sama dengan melaksanakan ibadah umrah dan haji bersamaku tiga kali, kata Nabi. Tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Tapi de namagampang iya, Pak, Bu. Nasaba to pura massempajang subuh, de nisalai masigi e gangka tama wettu syuruk e. Nah, waktu syuruk sekarang itu jam 6 lewat 3 menit. Bisa ditambah sampai 7 menit baru kita lakukan. Tapi ya kode tu lema, karena itu ndak bisa pulang ke rumah. Iya tu sempajang sunna Isra e, de nawedding tillau bola. Okkomi masigi e jama. Yang bisa dibawa pulang ke rumah itu sholat sunnah duha di awal waktu. Tapi aga pangupuna sempajang sunna syuruk e? Alam Nasra dengan Wadduha. Tapi iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, aga pangupuna? Rakaat pertama ayat kursi akka 10, rakaat kedua sesudah Fatihah surah Al-Ikhlas akka 10. Itu hadis dari Anas bin Malik, hadis marfu. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, nabacai onna rakaat pertama ayat kursi akka 10, qul huwallahu akka 10 rakaat kedua, maka Nabitta, maka orang itu pasti dirahmati oleh Allah. Makkedai tau panrita pahakikie, usahakangngi jama lalo iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Iyanaro yaseng sempajang pammase. Iya. Tisamo to? Ayat kursi. Iya. Ayat kursi. Jadi tennia surah Yasin. Manrasa kita ke surah Yasin. Iya, walaupun nanti kan ada amalan surah Yasin itu, Bu, cicemmi baca, nah, sama dengan 41 kali dibaca. Itu bisa. Ada, tapi saya ndak ajarkan itu. Itu untuk amalia Yasin saja. Narekko engka gaga melo, misalnya anakta mendaftar PNS atau apa, amalkan itu. Itu sama dengan membaca 41 kali surah Yasin. Dengan satu kali membaca, ada beberapa ayat yang diulang itu. Nah, itu namanya amalia surah Yasin. Tapi mungkin Pak Kiai tahu ini. Insya Allah. Saya ndak buka itu, silahkan cari sendiri. Kemudian, kuncinya kan di situ, Bu. Jadi, ko sempajang sunna duha, idi mani dua rakang passidekkana watakkalewe. 160-na leto'na watakkalewe, mulai dari potongan-potongan itu, tulang, terus 160. Sedekahnya, kata Nabi, dua rakaat sholat sunnah duha. Jadi, iya ko ciaki mangilu-ngilu persendihatta, sempajang sunna duha ki. Insya Allah tidak ngilu itu. Passidekkana memang to watakkalewe. Iya, jadi tanranna tau sukkuru iya lettu watakkale tubuh sehat, madduhai dua rakang. Tapi makkeda Nabitta, sholat sunnah duha dua rakaat, kelak di hari kemudian kita tidak mau menukarnya dengan ibadah umrah. Jadi, kongka tello pole umrah ciceng, na to madduha dua rakang, kene melo ipasisele appalanne tu umrah ciceng dengan duha dua rakang, de to melo sele. Masih lebih tinggi sholat sunnah duha dua rakaat. Itu hadis, Pak. Kemudian, iya tosi ko patanrakangi, makkeda Nabitta, tidak akan fakir hingga dia meninggal. Apa? Iya ko duai, onna pasidekkana watakkalewe. Iya ko appai, de nakasiasi namate. Iya ko enneng, hadis qudsi, ijanci tama suruga melalui babu duha. Engka pintunna suruga yaseng ad-duha. Iya ronola. Tapi tannia tau madduha e patanrakang. Tannia to tau madduha e dua rakang, tapi mesti enam rakaat. Nasaba makkeda haddesae, siapa yang sholat enam rakaat istiqamah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Jadi enneng, de na appa. Senraka duhata? Dua? Pak Buruttu mi atu. Okkoni tu nangka tau makkeda, "Esso-esso moka je madduha, Ustaz, magi je pede pa na madeceng-deceng ekonomikku." Na pekko carana madeceng na dua mi mujama. De nadapi, Bos. Appa-apa nappa makkeda Nabitta tidak akan fakir. Iya ko ennengngi ijanci tama suruga melalui babu duha. Iya ko aruai pammase. Iya ko seppuloi dua lai bangungang istana ki lalenna suruga. Idi mani siame tajama. Makkeda makui jama ero ruae, tala maneng pole yawa. Pabburauttu, de nakasiasi, ijanci tama suruga melalui babu duha, lolongeng pammase. Makanya Nabi paling sering melakukan delapan rakaat. Dan hampir kalau ulama fikih mengatakan, Nabi duhanya cuma delapan. Tidak 12. Nah, iya. Kalau ulama hadis mengatakan 12 maksimal. Duha ya, ro? Tapi mabbicara hadis ni. Iya ko tajamai jolo dua, misalnya tette sitengana pitu, tajamai dua rakang, iyaro na duha upodangi e. Ayat kursi 10 kali, surah Al-Ikhlas 10 kali. Nappa tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna, itu menjadi awwabin. Maga appalanna? Appalanna naseng Nabitta, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana dan diampuni dosa selama 50 tahun lamanya. Tapi makoronna paccappurenna payonroi jamai enneng rakanna. Apa iya tu awwabin e dua, pallawangenna mangaribie issae sibawa cappa'na duhae. Awwabin asenna. Sempajang duha mato, aja takkeda usolli sholat sunnah, sempajang sunat duha. Cuma ketika dikerjakan di akhir waktu enam rakaat, maka dia menjadi awwabin. Fungsinna iya tonnang rakanna, pappadai appalanna ko massempajang sunna ki 12 taung ettana matteru-teru. Idi mani, kega meta jama. Itu hadis itu. Makanya ulama itu cerdas dalam beribadah. Makanya ko puraki massempajang mangaribi aja ni jo tangaji. Kalau saya, sesudah sholat maghrib, jangan ki mengaji dulu. Aja na tangaji, akkeddeki massempajang sunna enneng rakanna, sempajang sunna awwabin. Wedding sempajang sunna toba niatna, wedding sempajang sunna hajja, bisa sholat sunnah. Yang penting kita niatkan juga untuk itu. Jadi enam rakaat sholat antara maghrib dengan isya itu setara dengan sholat 12 tahun, kata Nabi. Bukan mai ko 30 essona ni jama matteru-teru. Berarti kali 12 lalenna siesso, 12 taung. Berarti 630 taung. Siaga ro? 360 taung. Jadi, angka'na umuru'ta lalenna siulengnge, 360 taung terhitung di hari kemudian, tapi catatan hidup kita cuma 1 bulan. Tapi catatan amal tercatat 360 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nah. Pa engka to tu umuru malampe tapi lobbang. 40 ni taung umuru'na tuli gimpe mopi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Jadi idi magala massempajang sunna tajame ro, idi mani sappai. Kega matu kang. Iya ku yolona loro eppa patanrakang. Sholat rawatib, Pak, sesudah azan duhur kerjakan empat rakaat. Engka ko haddese ulolongeng makkeda, nigi-nigi massempajang sunna patanraka yolona loroe dengan satu tahiyat. Jaji dena dua rakaat cidi bere selleng, langsung eppa. Degaga tahiyat pammulanna. Langsung ambil empat, dua rakaat engka panguppuna. Makkeda Nabitta, sholat itu langsung dilapor. De nattajeng wettu. Ko meki pake millau doang, langsung tajama iyaro. Eppai monrinna loro, makkeda Nabitta, siapa yang sholat empat rakaat sebelum duhur dan empat rakaat sesudah duhur, diharamkan jasadnya disentuh api neraka. Sempajang sunnah nih ya. Tania sempajang loro, apa de tu gaga nabicara appalanna sempajang loro? De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makke appalanna. Nasaba iyaro sempajang loroe pammase, iya sempajang sunna'na syafaat. Makanya dua, engka wajib, engka sunnah. Makko maneng tu haji wajib, umrah sunnah, sekka wajib, sedekah sunnah, syahadat wajib, salawat sunnah, puasa wajib, ada puasa sunnah, sholat wajib, ada sholat sunnah. Wajie lari lokki pammasewe, sunnah lari lokki syafaat. Na duami lalenna te ko metta masuruga. Iyako tania jalur pammase, jalur syafaat. Iyako syafaat apa? Syafaat Al-Quran, syafaat ulama, syafaat anak perempuan, dan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyako syafaatna Nabitta tabbagi dua, engka yaseng syafaat khusus, engka syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de nadapi neraka. Nappai manguju lokkoro niala, iduppai. Dijemput di depan surga, kemudian ditarik. Ipaleppang okko Talaga Kausar minum. Siapa itu? Ada beberapa orang. Termasuk yang mengamalkan laqad ja'akum itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tapala iyaro, Bu? Iya. Tapala mo to? Tapala mo, Pak? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iya ko engka tau kerasukan, tambai tellu ayat yolona. Jadi tatambai bani tellu ayat yolona. Jadi lima ayat terakhir At-Taubah, tabacangi okko wae. Nappa tawarrungeng, iya ko de tawarrungi, taparajai bani sadda tabaca, iya ko wae. Tapaddeppe wae nappa tabaca. Nappa tapinungeng iyaro tau tama-tamangnge, nappa tapittikeng okko matanna lele wali. Yang penting nemma iya tu wae massu iya tu jing. Iya. Itu ruqyah yang paling cepat. Iya. Aja na tolli parruqyah. Pa maka toje ga rupana parruqyah makkokkoe. Namo setangnge nisseng manetto. Iya. Iya. Jadi itu kuncinya. Iya. Jadi itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca akkapitu ko rewengngi, bisa sesudah sholat asar, bisa sesudah sholat maghrib. Tabaca tu akkapitu ko subuh. Maga, de tangkalinga kareba maja. Yang kedua, de nakennaki musibah tiba-tiba. Yang ketiga, nalengngi umur malampe Puang Allah Ta'ala. Bahkan ka tau panrita makkeda, iya ko sempa mopo baca iya tu akkapitu, ko mangaribi, ijaming, de mumate iya tu nadapi subuh. Itu ya, luar biasanya itu. Laqad ja'akum itu. Kega pe tosi ko ijempu, tau ijempu e, Nabitta makkeda, "Saya akan menjemputnya dan bergandengan tangan denganku masuk ke dalam surga." Kega iyaro? Yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapala mati ro to? Mammulani engka de napalai. Iya. Iya. Dibaca itu. Iya matoti yaseng sahada'na rue. Iya matoti yaseng sahada pammulang. Iya nakkedate sahada pammulang iya tu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyanatu le suruh baca itu sebelum dihitan. Tu makkeda te sahada'na rue. Kemudian, yolona sara'e eppa, imonrina sara'e degaga. Yolona mangaribie dua, imonrina mangaribie dua. Tapi yolona mangaribie makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi." Akkatellui napakkoli, napa makkeda, "Liman syaa," iyatona meloe. Jadi ko ciaki ajana. Yolona issae dua, imonrina issae eppa. Sholat sunat yang sangat besar pahalanya itu sholat sunat empat rakaat sesudah Isya. Makkeda Nabitta, itu setara dengan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti ko melo ihitung, 400.000 rakaat nilainna iyatu patanrakang sesudah sholat Isya. Ko mallalu pahalaki. Panguppuna sembarang. Iyami narekko sempajang sunna subuh, panguppuna Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, itu pabbura uttu. De'na mapeddi uttuta. Ko engka tau maderri mangilu lakka'na, mangilu uttuna, suroi mamalkang itu, insya Allah tidak. Berhenti itu. Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Iya tosi ko engka tau tuli makere-kere mitaki, tuli napeddirangi ati, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Insya Allah de nakennaki ko engka anu makalelleang naniaka masalah. Termasuk camat, termasuk kepala dusun, termasuk, ya nangka, biasa kan engka tau makkoro. Jabatan ciddi nasikeddangi. Sehingga biasa mapeddi ati. Ah, tabaca iyaro. Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, itu hadis Nabi. Ada di kitab Imam Al-Ghazali, bahwa tidak ada musuhmu yang bisa mencelakaimu. Ya ko engka tau mannia maja okko idi, de nalettu iyatu. Ko iyatu amalkan. Tabala mo Li ila to? Ah, iya, alhamdulillah. Iya tosi ko meki lolongeng appala pada ko to massidekka ulawa pada rajanna lino, makkedai dalam kitab Hasinatul Asrar, rakaat pertama baca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali, rakaat kedua baca Qul huwallahu tiga kali. Pada ko to massidekka ulawa pada rajanna lino. Itulah maknanya rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Itulah hadis itu. Kega namanya terpakai. Dua rakang apa miro sempajang? Iya ko meloki mala manengi, igabungi. Rakaat pertama Alam Nasrah, nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun, nappa ki roko. Iya ko rakaat kedua matu Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisy, nappa Qul huwallahu katellu. Tala manenni. Itulah yang disebut dengan wirid sholat sunnah subuh. Nappa iya ko purai massempajang sunnah subuh, aja taccarita. Aja to ta HP, aga pe ibaca, ada dua zikir di situ. Yang pertama bisa dibaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Magai, degaga anu makalelleang papolei. Berita masalah pole ko wija-wija degaga, berita makalelleang tidak ada. Terhindar dari informasi-informasi jelek. Kemudian ya ko engka tau melo pasolangi itu juga tidak, akan dibentengi dengan itu. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kasiaga? Akka 40. Tapi, engka tapina. Iya tosi ko meloki malomo dalle'e. De naturu mana pusa'e napole dalle'e. Tabacai kehadesanna Nabitta. Kalimatani hafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Engka dua ada magampang naleppakeng lillah. Matana timbangenna ko suri monri, maladde naddani Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako tabaca iyaro kasiratu, maka dena marejjingi massappa dalle. Nabukkarangi laleng dalle tauwe. Nah. Idi mani? Oke, kami tabaca. Tapi itambah ya, iyanatu nabaca malaika'e na sikkiri'na, iyanatu nakkeda, bacai sikkiri'na malaika'e. Iyanatu subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Ibaca kasiratu, iyatu sikkiri'na malaika'e niale dalle ku Puang Allah Ta'ala. Maka siapa yang membacanya, maka malaikat akan membukakan pintu-pintu rezeki untuknya. Itu kelebihannya. Siladdani mapalai. Siladdani. Iya. Apa sempajang subuh ye? Ya ko massempajang subuh ki. Lihat itu koloroi. Ya tosi koloroi, simakna Ka'bah. Engka tu ko tu keang okkoe Ka'bah, pintunna Ka'bah terbelah begini. Itu baris kedua. Iyaro simakna Ka'bah. Lebbi pada tu tau panrita 10 nappa naoki iya tu nala kesimpulan makkeda iya empat dekke okkoe. Magi nako pintunna Ka'bah, nasaba iya ko tawaf wadai tauwe makanja nabaca ko memmadde. Nappa nasappurureng okko rupanna nattokang iya tu untuk rewe pe massapui Baitullah. Iyanatu nakkeda tau panrita ko mubaca mui ko tawaf pura ko tawaf wada, de mumate ko de murewe sepe massapui Baitullah. Iyana ribaca ko to memmadde. Ko to melo na tawaf perpisahan. Tapalamo kapa? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ah, ibaca ke siratu. Iya tosi ko purai assara, engka to tu, Rabbisyrahli sadri wa yassirli amri. Akka siratu to. Tapi de nale wahlul uqdatam min lisani. Gangkami Rabbisyrahli sadri wa yassirli amri. Gangkami ero. 100 kali. Supaya kongka masalata tauwe murusu, tania idi murusu. Ya kongka agaga melo urusu, selesai memang nappa ki lettu. Ah, itu kelebihanna. Saya sering menghadapi itu, Bu. Sering biasa ketinggalan pesawat, biasa kehabisan tiket. Iya, tapi alhamdulillah engka barakka. Iya, diamalkan itu. Maponco mi. Betul? Ko puraki massempajang sunat subuh, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astagfirullahalazim. Ko puraki massempajang loro, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ya ko puraki massempajang asara, Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri. Maka gampang. Yang penting aja takkeda Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri, akka siratu. Aja. Iya. Iya. Itu kuncinya. Kalau amalan ya, amalan. Nasaba jalur-jalur agama begitu, Bu. De nawedding sirupami. Iya. Aja nasirupami. Kan mega tu ya, banyak diajarkan para ulama dari hadis-hadis Nabi. Kemudian, sempajangi onna, makkedaka 50, narang mancaji lima wattu, makkunraie na bahaya, Pak. Makkunraie jolo upattika. Aja kamma tamai loroe, misalna bara'na, tette 12 liwe 20 menne natama loroe. Tette siddini depa tassempajang loro, takko teppahalangengngi, teppahaidki. Tadapi onna wettu loroe, tapi de naweddingngi massempajang nasaba teppahalangengngi. Maka iya batu ko pajaki halangan, takada iyaro sempajatta onna loroero. Mesti diganti itu. Tapahanni, Bu? Okkoni na mega makkunrai tama ranaka. Iyanaro passabareng. Iya, Bu, ah. Apa iya tu sempajangnge tellumi, Bu. Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko makkedai adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna, iya ko iadatan layulangiwi. Bara'na massempajang cadiddiki, selesaiki mabbere selleng to monro massikkiri-sikkiri, tappa engka tau massempajang loro mabbere jama, laoki pemeng maccio massempajang. Aja takkeda adaan, aja to takkeda qadaan, akkedaki iadatan, mengulang salat yang tadi sudah dikerjakan. Iya. Iya miko to massempajang na taniana wettunna, makkedaki qadaan. Mangaribi tapi issani. Bapurani bang issa tena depa to massempajang mangaribi. Akkadani qadaan. Usolli farda salatil maghribi salasa rakatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Iya ko makkedaki adaan wettunna, iya ko qadaan tania wettunna. Nah. Nggih. Makkeda de wissa mabbasara. Abbicara ogi bani. Wakate massempajang mangaribi ko menisse ujamai Puang, Allahu Akbar. Makane gampang iya tu. Makunru tonganni ko demo patissang ero. Iya. No? Jadi itu mengkaba, terutama ini paggalungnge, maderri macapa. Monro galunna pura assara, tuli monro, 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 manyameng makkareso, pa macekke-cekke, terlambat rewe, langsung dio, nappai mema pura dio, tappa tama issai na depa nassempajang mangaribi. Iya ko makkoiro, langsungngi, ko weddingngi mabbere jama issa, abbere jama issaki jolo. Purapi massempajang issa matu, nappa massempajang mangaribi. Nah, tapi ero sempajang mangaribie, niakengngi qadaan, aja takkada adaan. Nah. Pessani to? Nah, iya bahaya, Bu, ko denani. Nasaba mega tu makkunrai de napahang iyaro. Iya ko pajai halangan, wah, itu jadi masalah. Tapi iya ko pajaki halangan, diopaccingi masija nappa massempajang. De to tu sitongenna nawedding berhubungan tauwe ko pajai halangan ko depa napura diopaccing. Nasaba akkedai hayae, hatta yathurna, hingga dia suci. Kapo tu nasa de namarigaga, pura pisakkala diopi. Ih, anyu. Najamai. Aja. Engka tu kaidah, ada beberapa orang biasa kasih tahu saya, Bu, makia. Biasa nabawa kasih wae anakna, didoakan. Makkeda tabe, Ustaz, anakku sudah 5 tahun ni je depa nissa mabbicara. Kadangkala juga ada anak memang tidak bisa bicara. Itu faktor berhubungan, Bu. Iyana engka tau berhubungan cakkaruddu, pasti de nulle mabbicara anakna itu sampai 5 tahun, 6 tahun. Makkotiha. Temanessa tania arone cakkaruddu, makkunraiemi. Iya nengka anak-anak 5 taunni natoli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iya tu. Poda memenni. Iya. Aja, jangan berhubungan ketika ngantuk. Kemudian yang kedua, aja tota berhubungan narekko massuroi makkunraie. Bara'na laikebbini nakkeda, "Paddengi jo lampu itu, engka tu jendela de pernah tallaca, lojo melaca i tengah. Anu jolo, anu kakkangi jolo, lekkeku, anu jolo." Engka makko. Saya diwasiatkan di tarekat itu, makkeda gurutta, mursyid kami mengatakan, "Aja lalo mu berhubungan nak, ko wija-wija musappa, aja mu berhubungan." Magai, yako pubai passorang makkunraie mu berhubungan, mabbali-bali bijammu matu kongka. Dena me matturu tu. Nappani cayang pareng tu. Itu ya. Jadi, ya tosi tu ko maliwasangi tauwe, pallasang wija-wija. Iya ko massola, dai makuttu. Iya tosi ko puraki matinro, natakko raleng tinro mannippiki berhubungan badan, natappa motoki, aja lalo ta berhubungan sibawa pasangatta kecuali berwudu. Magai, iya ko berhubungangi nassabari namondo dara makkunraie, maka anaknya itu kena epilepsi. Makkedaki di sese menukang, dari situ kuncinya. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Itu ya. Makanya de nasembara tu, Pak, Bu. Iya. Makanya ko meki berhubungan na anakta passikola agama, de tasuroi makkapala, alena metto me makkapala Quran. De tasuro lao pesantren, alena metto lao pesantren. De tasuro lao masigi, alena metto macenning atinna lao masigi. Kega? Dua wettu tonroi berhubungan. Sesudah sholat duhur atau sebelum dan sesudah sholat subuh. Itu onrong makanja ladde. Ya ko meki ko sabbara nanae sebelum dan sesudah subuh. Ya ko meki cinta agama sesudah duhur. Imonrinna loro. Magai maliwenni. Labani ya. Takibuasi. Emi ko makkeda de apa nana cocok ustaz? Pabbaine bapakna. Iya. Itu kuncinya, Bapak. Jadi anak-anak itu sebenarnya, tapi engka to ko kitab Imamul Ghazali. Engka ko kitab Imam Ghazali. Ini dekat ini. Magi di Ogie macawe pi tama puasa na pabbaine. Macawe pi tama puasa na pabbaine anakna, na pabbotting anakna. Biasa siminggu melona tama Ramalan nappa mappabbotting. Kenapa? Itu ada di kitabnya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Siapa yang berhubungan pas selesai berbuka puasa dengan hanya meminum air putih tanpa makan apa-apa. Minum bami wae putih narusa'i puasanna, na berhubungan siba pasanganna, na takko monro dara iyatu makkunraie, anakmu wedding mancaji tau panrita atau wali. Itu pesan beliau. Iyanaro yaseng buka arak. Tapi iya ko imang manrasa itu. Lai sappa tu ko Pu Imang, kegi lai imang na teddeng. Itu di kitabnya Imamul Ghazali, di kitab Ihya. Itu berbuka dengan itu. Iya. Oh, de namarigaga podangi rahasia na tau panrita. Kemudian yang paling pokok itu sitongenna mappammula ko akikae, Pak. Iya ko aroane tahakikai paggenne'i dua bembe sinraja. Aja tapa tahakikai ko dena sinraja bembe. Iya ko dena sinraja bembe ciddi na tapatama. Nasaba de nulle adele iya tu nana ko maraja. Ko dena sinraja bembe. Iya ko makkunrai paresse ji riolonna bembe. Iya ko dena sinraja aja talai. Tasappai sinraja ji riolonna ko makkunrai yakikai bembena. 10 bembe paling matanre tellu tu bembe sinraja ji riolonna. Kebanyakan itu merenni siwali. Ya kongka sinraja ya tu tala supaya anak kita itu mampu berlaku adil. Iya, dena marisiwali. Kemudian ya ko mahakekaki aja tapoloi bukunna bembe mallamperangnge, aja to tareppai bukunna mallibue supaya dena polo bukunna wija-wija narewa lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo nakenna musibah dena marigaga bukunna tu. Itu makanya isa'na mitu yala. Masak dengan masakan yang manis, aja tetari ladang supaya toli manyameng kininnawa te mite wija-wijatta de nalemmurengngi nyawa. Iya ko bunga jaji ananae, tapatamai pajjello'ta ko kadanga'ta, tatahangi nappasa'ta, nappa tapa isitta di ya keddongi nappa yoki huruf sad. Nappa ipatama pemeng, nappa yoki huruf do supaya dia tidak berzina dan tidak dizinahi. Itu. Itu sebenarnya ulama kita dari dulu itu sudah mengajarkan. Banyak, tapi aja no rampe maneng lo kurus. Dena selesai matu. Iya, meni sijam acara, meni 9.30 macam. Kemudian, jadi itu salat, kuncinya kan sebenarnya di situ, Pak Bu. Makanya kongka masalata sempajangi. Sempajangi, ya nengka masalata. Aja nako Facebook ipatama. Engka bu kongka masalana mappeng wala kena tappa patama ko Facebook. Oh, ternyata kau begitu. Aku menyesal. Iya. Inyo. Anyo. Iya. Tappa makkibua status. Ternyata kau begitu. Wah. Tidak seperti dulu lagi. Nappa mala gambara lope-lope paca. Engka na duda yawa makkomeng. Sabar ki sai. Iya, nyo. Iya. Degaga pajalasai ko ki Facebook e tapatama. Naita maneng mi te sussata. Engka ga melo bantu ki kongka masalata ko Facebook e. Tapatama degaga. Patama ni gare status e. Saya punya utang 100.000. Siapa yang bisa bantu bayarkan? Pasti makkedami up, up, up. Degaga kirim makkeda mana nomor rekeningnya, degaga pessaroi kongka. Itu, tambahi mi masalata. Ndak usah. Makkotuji to makkunrai di samana urusanna tauwe. Nasaba peddi wettang iyanu ko Bone, mapeddi isina iyanu ko Surabaya. Pura nabuang motoro iyanu ko Kalimantan, mapeddi uttuna iyanu ko anu, nisseng maneng, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ah, kan atau massiaran langsung. De to gaga koe. Tersinggung memang ni je wattungka. Iya. Kan jadi masalah itu, Bapak. Maega barakka ko boleta depa gara-gara HP. De nengka nasipabbicara wija-wija sibawa tomatoanna. Kenapa anak itu justru jengkel kalau dinasehati? Karena tidak ada ikatan emosional orang tua dengan anak. Saba de nengka nasipabbicara. Dega nirulle pedde HP we sekitar 1 jam saja. Supaya anak dengan orang tuanya ada komunikasi antara sesudah sholat isya itu. Yang kedua, aga tedding, tidak pernah makan bersama. Iya biasa te sipulung maneng anakna appona nappa manre sibawa. Iya makkokkoe ku yolong televisi manre ciddi, ko kesena kadera ciddi, ko kelal kamara ciddi, ko kiawa tane ciddi, teddingi ciddi. Mabela barakka e. Iya. Dan Nabi mengatakan, siapa yang makan berjamaah maka penyakit akan dijauhkan dan berkah akan diturunkan. Magi tomatoatta riolo na mabela pole lasae karena makan bersama. Nappa aturanna tu ko to manre aja talai tengngana. Aja nisaji tengngana, Pak. Makkeda Nabitta, salama engka mopi tengngana anrewe ko to manre, de napaja napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala. Makana ko to saji wirinna yala. Aja talai tengngana, makanya ko mappabbottingi, makanja ladde tu ko to mala mangkok-mangkok nitongko tengngana supaya aja nalai tauwe. Ko madde, deka tengngana nitongko. Ya ko madde i matu tamutta, tale ku yawana mangkok e tapanrengangi bottingnge, itu barakka ladde. Itu yang orang tidak tahu, Pak. Botting siki pemeng. Iya. Itu aturan-aturan agama itu, Pak Bu, doanya luar biasa. Iya. Cuma kadang-kadang kan tidak dipakai itu. Kemudian, kada kau nak sempajang. Jadi usahakangi talai pabbura, engka masalata sempajang. Sempajang. Nikmati ko sujud e. Dena marigaga metta. Tapi iya tu sitongenna sempajangnge kan passussu dosa. Makanya ada itu wa'afini wa'fu anni. Nasaba iya tu dosa e kan dua rupa tu pa dosa. Engka dosa dena tassussu, tattutu'mi. Engka to dosa ileggami mattoi. Dena pita ko sori monri matu. Diputihkan itu. Ada dosa yang ditutup. Makanya itu kalimatnya dua. Istighfar. Ya ko makkedaki astaghfirullahal azim. Dari kata istaghfara, menutup yang nampak. Pada ko engka kertasa, to maroki, natakko salah-salang. Malaki tip X, kemudian di tip X. Iyaro tip X e dena sussui okie, engka moi, nasubbumi. Iyanaro makna kalimat istighfar. Istighfar itu menutup dosa, bukan menghapuskan. Tania to toba, aja takkeda toba ka, astagfirullahaladzim. Tania. Yasengnge toba, reweki mingngerangi kesalahatta. Oh, iya malai dina lakkaikku. Iya minnau yoko kanto na wakkeda seta tu kapang malai. Iya. Pa makkeda gurutta limang rupa tu makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi aja mupubaine makkunrai maloppoe bitina. Artinya, kega yaseng makkunrai pajokka. De na memonro bolae. Yang kedua makkunrai passappa dui e. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapesa i kantonna. Iya, kato makkunrai makkoro kecuali lakkaitta lakkai kiri gella tembo rakko kala bocakkong. Maka sekke, de na marigaga yinnau dina, Bu, de mi nawedding talliwe bate malai, sewajarnya. Tapi ako engka lakkai masekke, bacangi surah Yasin. Namasija makkappo. De to gaga lakkai masekke okko e. Pa engka tu lakkai alena mana perikantongi dina. Nappa maka cigau memang kanja anrena, palennakangi bale, sappai manu, elengi manu, sappai bale, elengi manu, bale, sappai kaju. Na ta 10 mi sebbu na setor siuleng, ya nangka lakkai makko tu tongkoi katong ulunna desi satu gagunana. Lakkai, engka metto lakkai makko tu, Pak. Maka cigau memang kanja anrena, nalena mana perikantongi dina. Iya. Aja lalo takkoro, Pak. Iya tu ara'e alena makkatenni di e, Pak, alena lao mabbalanca. Iya idi okko salatang, makkunrai makkatenni di e. Mabbarakka itu die ko purai nakkatenni makkunrai nappa yala. Iya, makanya ko engka pegawai, engka ustaz, engka pegawai, Pak Camat aga. Iya ko yalengnge engka dita lolongang, apa-apa pun, taleng manengngi jo beneta, nappa tillau sesa supaya mabbarakkai. Iyo po sesa, nalegga memang napassalai. Nappa nale, de tissengngi matu tu makkeda aga telli nacappu nasaba de nonroi barakka. Iya. Apa komi tu makkunrai monro barakka. Iya. Makanya doa itu tiga kali lebih cepat diijabah perempuan dibanding laki-laki. Makanya ko engka pemimpin hebat, coba gare tita benena. Maga Soeharto. Kega wettu najatuh, wettunna Ibu Tien wafat. Habibie, kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? SBY orang hebat. Siapa yang tidak mengakui? Tapi kapan dia tidak bisa mengambil kebijakan strategis? Ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Itu pesan. Pemimpin yang hebat itu sebenarnya wanita yang ada di samping. Iya. Iya, na degaga iya tu, makanya siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka tu atutungenna. Mudah karirnya dan rezekinya juga mudah. Tapi iya ko tacobai manyaleweng, coba perhatikan. Namo pimpinan pondok pesantren, hafal Quran, hafal hadis, bisa sehina-hinanya dijatuhkan, itu banyak. Itu bahayanya, Bapak. Makanya jangan coba-coba menyeleweng. Makanya disebut wasa'a sabila, jalan yang paling sangat hina itu. Pasti nabajatuhkangi Puang Allah Ta'ala. Kurang apa pimpinan pesantren hafal Quran, hafal hadis? Setiap waktu sholat berjamaah, kurang apa dia? Tapi kenapa dia bisa dijatuhkan? Yang hafal Quran saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Kan begitu. Hati-hati. Wanita itu luar biasa, Pak. Iya. Makanya ko engka masalata, Pak, talengi makkunrai nalena millau doang. Engka urusatta, talengi makkunrai nalena millau doang. Ya, Pak, itu tiga kali lebih cepat doanya itu. Maka de ko pura millau doang na de ditarima, tasuro si millau doang. Kade illau doang pi. Iya ko de mopa tatambai baineta. Na mega millau doangengngi. Makkoro garo, Bu? De sisa nasapaka. Iya. Kemudian, jadi itu nak ya, sempajangnge. Tapi de to tu gaga ibadah natanggung tau matoae ko de najamai anakna kecuali sholat. Iya ko de napuasa anakta de nicalla tau matoae. De napassu sakka wija-wijae, alena mi ganrusu. Tapi iya ko de nassempajang wija-wijae, de nassempajang anak'e yang dibawa tanggungan kita, pasti nakennaki laleng. Itu bahayana sempajang, Pak. Makanya ya makkadaka tajama laloi, Pak. Ya ko engka tau makkada de je na khusyuk, de na maga, aja na tania urusatta iya tu. Nasaba esengnge paringerra Puang Allah Ta'ala maka tenniwi tania idi nonroi. Iya ko nalengi paringerrang, insya Allah makanja. Iya ko makkada makkuami bateku na naissa Puang Allah Ta'ala makkada makkuami ro paringerrang la cundekke. Aja na, aja na tamaselo. Makkada seko mettomi ro pakkuliahku. Iya, makkada gurutta Kali Sidenreng timbang makapai tanre timbang anu de enak. Iya ko engka mujamang kai tajang, ko de ka mujamang de kai tajang. Iya ko engka tau makkada makkadaro tumba lalinrong de ga mulolongeng, tapodai engka taniaga pi palolongeng ko engka na mellang. Udah bani makkoro. Na manassa tu. Iya. Kuncinya itu. Ya ku iya tajamai, makanya loki mabbere jama. Apa iya ko to massempajang cedidi, lai hisab sediddiki. Iya ko dapat tellu mi, atau mi tu tellu e. Iya ko masala de ka pattuji, iyo boko to mabbere jama. Magi na matanre appalanna, as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi. Bisa dua sirina daraja. 27 daraja sisalana. Magai. Aga bedana? Iya ko sentere, na ciddi batterena siba 27 batterena kega masua. Ha? 27. Iya ko batterai 27, na engka batterai mate, ponritangnge gare tanna tuo mopa. Makko mati tu pabbere jamae, iya nengka pabbere jama jimpe, accillia ka bawang ko tu tama motu. Iye, aja na. Enggak batterai mate ni iya tu. Tapahani? Makko tu. Iye, jaji aja tosi na idi tosi, makkada de je husu tuli masalah-masalah de, accipirenni aleta. Makkada taro nak maccio, iyana riaseng berkahnya jamaah karena didoakan oleh sekelompok malaikat. Makkitu. Jaji loki mabbere jama. Makkada jeje na mega ubaca bisa, maka gampang. Bacana sempajangnge waji'e lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahada, salawa, bere sallallahu atau. Iya mi baca wajib. Selain itu sunnah. Gerakanna mi wajib liangnge. Allahu Akbar, takbiratul ihram, itu wajib. Doa iftitah, sunnah. Fatihah, wajib. Bacaan surah sesudah Fatihah, sunnah. Iya ko de gaga surah tapala selain Fatihah, maka de manta sapi, baca suratul Fatihah kedua. Yang pertama wajib, yang kedua jadi surah. Onro gampanna. Rokoki wajib. Subhana rabbiyal azim sunnah. Tokkongi pole roko'e waji, bacaanna, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu millu samawati wa millu ardi millu ma syi'ta min syai'in ba'du," atau, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyibah," itu sunnah, bukan wajib. De tabacai, tette sah sempajangnge. Suju'e wajib, bacana sunnah. Duduk di antara dua sujud wajib, bacaannya sunnah. Sujud kedua wajib, bacaan sunnah. Tahayya pammulang sunnah. Tahayya paccappurengnge wajib, iyako tahayya'e wajib duami. Sahada siba salawa, paccappurenna bere sallallahu atau iyatu wajib. Engka tau de napala iyaro. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawat, bere selleng. Iyako de tapala mate bawanni. Maka kunrutu. Iya. Jaji ko engka tau de nassempajang, makkeda de nengka wassikola agama, ustaz, de nengka wapala bacana sempajangnge. Tasuro banni mapala iya limae nassempajang he. Engka jamaaku, Pak, pitu, siaga? 52 tau de nengka nassempajang. Toli engka natangngero makkeda cica cuku, cica cenga najaji. Appejeppuammi, sikidommi matanna, sibukukuangngi bekkuna naseng najaji. Iyanaro napake, de nassempajang, matoa mani nappa, saya berdiskusi itu dua malam kemudian sadar. Nappa melo jamai sempajangnge, tapi napodanga kadaga na ubaca na, upagguruni. Sewenamu iyatu mabekko to. Maga na nia naloroi dakuloki mabbere jama. Genne siminggu nappa ka siruntu, aga napodanga, nasa ustaz. Karo mai wakkutananna, makkedaka aga ye? Nasa cocok muiro ko mannia ka, pade je nasa wissengi nia e, makkeda bamma nasa ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Allahu Akbar. Aku iyana tu, pakkoni. Iya. Nappa upagguru, dakku iyaro nia e magampang. Aja na nia loro ko massempajang loroki, apa de tissengi, akkada banni. Wakkattai massempajang, sempajang padae najamai Pu Imang. Allahu Akbar. Magampang ni daku ko makkiro de natakkada usolli farda salati duhri. Akkada bani wakkattai massempajang pada najamai Pu Imang. Allahu Akbar. De na mungkin salah nia na imangnge. Kan makkiro. Jadi saya, nasaba me Pak Guru maka kunru. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ku iya aja lalo de tajamai sempajangnge, tajamai. Namo maga reppata, pokokna tajamai. Yako makkada makkomi, pakkoaniro, tajamai. Apa yako engka ijama, pa engka itaja, ko dega ijama, degaga. Iya, kan kuncina makkiro. Ah, mega to tu to naseng mareppaki, maji nangka muaseng mareppa. Apalagi makkunrai ko makkada pura pi jamakku nappa kame massempajang, dena tassempajang. Apa dega purana tu jamatta. Puraki mannasu, meki mabbissa penne, pura mabbissa penne, mappalena nanre, pura palena nanre, me pura sessa, pura massessa, melo madakko sessa, pura madakko sessa, mesi lo mabbissa penne tu, pura ro matu mesi mannasu, pura mannasu mesi mappel, pura mappel mesi massarring, dega purana. Jaji aja na takkada aja tasapparengngi wettu aleta lo massempajang, usahakangngi nasempajangnge matoloki, aja na idi matoro i sempajangnge. Apa iyako sempajangnge matoroki, iya natama loro jamai. Tapi iyako idi matoro i sempajangnge, maderri mepi assara to massempajang loro. Nah, makkiro. Iya, sempajangnge. Aja tamakuttu massempajang. Illau dongi, aja nengka pamasalata nappaki macawe ko Puang Allah Taala. Pa mega tau wettunna sipoji lakkainna maka menre dalle'na, pua, napala mana sinetrongnge. Sinetron Korea ni tamanang, pua, naisseng maneng onrong, lo mana rekreasi maga. Padahal bali bolana de nengka naturungi. Apalagi ko ki BTN e monro, sanna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya kan? Iya. Udah memang ni. Iya. Man sampai ya usahakan ya roba, Bu. Sempajang minta doa. Kemudian, saya ingin kasih amalan khusus. Apa aga-aga aja tasalai dia. Nomor siddi, aja tasalaiwi istighfar. Nomor dua, aja tasalai salawae. Nomor tellu, aja tasalai passidekka. Iyaro, usahakan iyaro. Jadi salawat, apa manessa tu salawat? Syafaat sibawa pammase. Yang kedua, istighfar, manessa nasaba Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, passidekka, supaya yangga ina napuji kita tau. De napaja narampe madecengi tau. Yako meki malampe umuru, abessaki. Pa yako engka tau passempajang na masekke, makkedami te passempajang bawang. Sebesar passempajang bawang, passempajang lasuna. Dega isa'na. Iya. Jadi yako meki yasa tau kanja, abessaki. Iya, nanarampeki teko mabessaki. Mateki manenna tauwe we labai kasi tau kanja. Coba. Iya ko to masekke, namate naseng, oi, kurang nia tu. Iya. Nappa nia ko engka tau masekke, Pak. Apalagi ko tau macecceng, titai ku ilemme. Titai ku ilemme maga tanana kiburu. Ya engka tau magala malellu warisi, namo tania anu na melo to nala, magala memang akui tanana tauwe, titai ku ilemme. Iya ku ike ikalebbongnge engka na wujud tambaiwi naipatama tanae maderri ciagenna. Okko mopi tu napita. Iya. Aja lalo, Pak. Waramparang aja, tasisala-salai. Makanya ibu-ibu e, aja na mega ladde ulaweng tataro, Bu. Ijeje okko lima lettu siku e, tane lo botting itu lima kon. Tau malasa iya tu. Iya. Nasa kenraki pole boji, nasa pele akhir nasa he. Iya. Malaki pasangi nasa he. Iya. Iya, de to gaga koe. Ha? Cici sitonra-tonra maneng aja. Iya. Dalle muko ulaweng to ko cellomi. Iya, aja. Masa gi ko mate bene monri mi tu malai. Kenri me lolo na de nalai bene monri ko mate. Na mabbaine lakkai ta ko mate. Iya, tuoki lagi me mabbaine palai ko mate. Ah, jadi iya tu. De gaga. Oh, poda memang ni. Iya, na de kada de namainga tauwe. Agami banggaka, ka de gaga. Iyami tu niappunnai waramparang ko iya pura sidekkang. Salama iya katenni de gaga. Ke masigi tai bangun. Aja ti tai-taiwi jokka panitia de gaga pembedi napake mabbangun. Makanya Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Namo de tassempajang ko engka mo bangunatta ko masigi engka bolata ko suruga de mi tatama. Iya, iya. Iya. Makanya asidekkaki kesempatangi. Kesempatan. Kegaki melo, sapuri palaki, meka tanaiki. Bikene tissangi maga sijakna nallupaiki teko to mate, na degaga tau tajampangi. Na degaga tau tajampangi, makkeda napoji ka yanu, iyanatu nakkeda tomatoatta wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapako. Degaga, anakta lagi, tuoki okko lino de ningerangi, laikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya, iya ko kadi kirimangi lettu ma SMS, me kadi kirimatta. De nangka nappa mago, ma madisi-disi moki ga tu de to ga purani ga manre, de nangka nakkutana-tana, manessa tuoki apalagi ko to mate. Nau namaiwi, Pak, Bu. Idi na tuo makkokkoe mappahang agama, meka tanaiki, kasiaga tasiareki burukna tau matoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua, manessa idi mappahangi agama, akkaduaki massiara kuburu, akkadua mi siarai tau matoa lalenna sitaungnge. Ko matei, maga kira-kira, maga paidi matu ko mate wija-wijatta de nappahang. Nama-namai, Pak, itu. De tu gaga sapuri palaki. Abangkaroka loppo nappunnai te narekko nasalai waramparanna ko lino na dega nappunnai ko suri monri. Manrasaki. Gennani ga pahalata ibawa. Sempajangnge merennuang, 5 menit massempajang. Jadi makanya upasangi. Sebelum lisuki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatu umuru e kai jalanimi, nasaba pura memang napattentu Puang Allah Ta'ala untuk peccu ko lebo'na tana. De natu siddi tau narekko de na pura pattentu amateangenna. Maka kita hanya menjalani selalu berkurang. Aja takkeda tattambai, kurang itu. Sempajangnge mitu de napaja irekeng apalanna madeceng. Iya kero sempajangnge tarennuang apa mareji mopa. Magai, 5 menit massempajang, 3 menit lesse paringerranna, sitengah jam maggosip, na bangkerro kitu. Nama-nama gare. Passidakkai mitu de napaja jalan. Salama nonroi masigi ete massempajang, kongka sumbangatta pasti itu. Itu kuncinya, Pak, Bu. Makanya upasangi aja titete masigi tadi najaji. Mudahkan. Insya Allah nabukarangi dalle. Nabitta makkada, Puang Allah Ta'ala makkada, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko walenga cidi, waleko 10. Makanya tu mamancing. Biasa ki mita pameng to? Biasa ki mita pameng? Iya ko mamengi te natari alati menna, iyaro alati untuk balewe atau untuk pamengnge? Ha? Iya ko untuk balewe aja tatarimeng alati na batappeang. Kamemi mapanre bale. Magi ditari alati. Karena itu untuk yang memancing. Ipancippi nappa pole. Makko matitu dalle. Bikine tissengnge belana lalangangnge melo iola. sibawa waramparang ibawae, maka kita takut meninggal. Nasaba depa nagenna. Kanya upaseng. Aja ni lappo, ilappo bawa waramparang de gaga. Idi nattahangi tigerro engka gaga Cina yanre na de nielli, nasaba meloki papole angka. Melliki tana, melliki galung, melliki ulaweng, mabbangu bola makanja, sisenna mateki de gaga mingerang sepuri pala cappa. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.